Мен мәншек бір, солдатым майдан мен. Танимысын, естіп бедің атымды. Ұзақты күн, аңдыстық. Қолығымды асыруға тұрыстым. Ақырымда көзім тауып құлаттым. Дәл түбіне тигізіптім құлақтым. Бұл да менің сыйласымның біреуі. Темір крест тағынған. Аңғардың ба, кімнің атқыш екенін? Жата берсен, қалсын енді кеттестік. Өлген жауға жерім мен жетеді. Әрине сен келген жоқсың. Қыз қолынан өлуге. Келгенсің сен біздің елді күйретсе бір жеңуге. Музыкалы салтанатпен өтуге. Бірақ оны тәңірім тағдырына жазбапты. Неткен жұмжыр, тына қалыпты барлығы. Зеңбіректің күйген даусы қарлығы тоқтағандай айқайлауға жарамай. Тек мына бір ақ қайыңның жапырағы күбірлейді, күрсінеді, жылайды. Әлде кімге өмір бақыт сұрайды. Мама, күнім деген сенсің ғой. Әрең жетті ау әлсіреген дауысың тек жыламашы, шыдап бақшы ерсің ғой. Бар емес пет бір еркектей намысың. Сағындың ба? Мен де сен сағындым. Қандай ана сағынбайды баласын. Жүрегімде жалғыз өзің ғанасың. Бапам менің айыпталған жазықсы сол жаладан біз жау семья сатандық. Мама, жүрегіңді сақтай бір, кетпесіңші сындыр. Аяу бірмес жүрегі тасқа тұрды. Мен де саған оралғанша күн. Оралмасам, қош, қош, мама.